Wangalizi watukufu wenyi udunga ze nyido zahatru, assalamu alaikum. He kawaida, haina makati ikao pvadjiri za nyumeni, hosoni mwa owakazi ikao ngwadjihundrao hamwa emasiwa matukufu ya Komori, epvenge yuka wadjibu hoka riwakaribise hula Djibaba Internet, nana wadjau Chaîne Libre de Comores, waswili Comores Info, nana zembawa za matangazo za saya hama habari za ntsini mwa pangani za saya, ili mdje mdjuwe izo ikao ndo za tsatsaya, zimbenusheni nyontsi pia. Makati yanu ha mara ya sa kotsudjuwa Docteur Mas, ketsina budi oka rimprésente, okana yetsi mdjeni mwe ze nyido zinu, sha ika wadjibu waka ngapvo za nyumeni zalaya, ridje rike pvadzima sinaye. Docteur, assalamu alaikum. Alaikum salam. Marahaba mendji pvo wariniko wakati waho, ili ridje rihadisi sinawe hosoni mwa ezizunguliyao harumwa yahatru daula, ngarihushukuriao na hupveshela marahaba, na uomba Azza wa Jalla yaripve unono na swiha ya uka ridoka pvadzima, ili ritsantsaua ezizunguliyao. Docteur, emasiwa yahatru, ngamdjo subuti nambe yokana, yasampanyiha ukana, kutsudjuwa mndru wa siasa ndamwe pvidja, kutsudjuwa mndru wa dini ndamwe pvidja, kutsudjuwa wanu matwabibu ndamwe pvidja, ezinu ngazidjao namnadje, umharubati unu. Ndani ya ndani, ndo tudjuri rikeleze ze shukura za hazi. Nano warudunga wapva hao warudunga baada pvanu. Ritselele ze salamu za kiislamu, rabbi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara ya pvili ni usiku ya ngasi pvanu, hauonesa mbapvi he tarehi, na uonesa mbapvi izo nyingi. Iyo ni wadjibu ya hatru, kwa wakati uyo. Unonesa ndo yapvo lisuala laho ilo, ndivyo nuwango, uka unonese wa dini, ngibidi wafanyedje, wahe mila, ngibidi wafanyedje, wahe siasa, ngibidi wafanyedje. Pvo lisuala laho lihuntsanya ndrongoo mbili ndraru muhimu, haina mndru ngena sheheri shahahe, wakantsi. Mimi ntsonda hula mtru andisa mwe politique, politicien, mndru ikao hadjihantsi na structure, na programme politique, ili kama udo hawaswili, yadje yaonese ila programme ya. Yapvo yukana wandru uparo ma militant. Ma militant wao, wene mndru kana carte d'adhérent. Sha mndru katsozinga djimbo, ado heza, mi mndru djao, mi mndru djao, no. Yo nde kisiasa. Voti hadja hwende, candidature ya hema militant waha. Wanu wendjeza, huwasulu kufa. Upande wahe edini. Ndira kawona mwentsi inu. Wahe dini, yo uko misirini, na mabango ya kidini. Haunishia o Islamu, haunishia o binadamu, izo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahamba, na Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehifa, rihundre mndru yarihukose. Rihundre wandru wariswaliye. Mipango iyo pia kidini, ndrongoo zindji zilo hari yapvo. Na udhwamana wahayo nda wandru wa kidini. Yapvo sisi wasaya, on n'a pas le droit à l'erreur ya wa critiquer wanu mafundi. Or, sizo ndo Mwenyezi Mungu. Waka wanu ni marata ya Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Ni mafundi, ni marata. Isa ridjo wakabili, wari kabili Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ya. Yapvo nge pvao, ngwandzo wadjionese udo wahao, na zaidi zahao. Utsugweza shiti sa shikaya. Upande wahe mila. Mila, hali rakawona harumwa entsi inu. Ndo ifanya mila, ule mndru harumwa statut ndrwadji. Kapvanu mndru adja kuroha, hundru statut ndrwadji. E statut ila ngiyo ne mikontsi yahayo. Mikontsi ila, Yo ne ze sharafa zahayo pia, ka wewe mndru mdzima we notable. Wewe rassembleur, wewe rassembleur wanadamu. Kandzo wandzo wandru pia. Rihuyengo, rutsuyenga. Ke shuhuli yahe idja wende. Juzi ntsona mfano. Wandru mimi wandru kushafuwa ni ngenza. Naruwa na kushugwa Djuma wa Siba nini? Alkasmi. Isa kwa swali ya Djuma. Hoze wa homdji wa Moroni. Hoze wa homdji wa Moroni. Sikarta djo kinaya kamba Said Barwani kadja kavale mfaidi wa msiri. Amesofa au. Zamba wonga. Ndo madami, ndjadjo kinaya. Entswaidi. Kaya. Hassan al-Barwani. Mze, ikao nde mze. Karibakisha harumwa mdji djuu wa mbano. Mze wari, walao. Wazee wahahe, ndivyo hivyo ndio. Sha nde mze wa kisiasa. Mze wa marengo, mze wa mdji. Kangu tsedweza mdji. Yapvo, utsi mndru kauka kakapvacha bana. Yetsi mndru, wa sharafa ukara isa mndru kwa mhono, nambe ntsutsa. Apvo mpo sharafa. Yapvo Barwani djo nda pvanu, safu Mungu zijani imu ya pvula sharafa pvahe. Tsikatande kedesho pvanu yapvo. Nionese ukaya, murja, Said Barwani hawarithi. Mwana gawara bweza hale. Hadithi mzali wa bwana. Omdji wa Hassan al-Barwani. Harithi mzali wa bwana. Omdji wa. Haka mzali wa bwana. Mkaudjwa ka brother sœur, daina Ahmed Abdallah, Abdurrahman. Ha? Nuza banadi. Sheikh Ahmed Abdallah ngudjo mwa mdji wa ezi wa Moroni. Kama narudi tofautishe kapitali, no mdji wa Moroni. Eka Ahmed Abdallah ngudjo harumwa kapitali. Place de l'Indépendance, ngapvo shuhuli yapvo. Alwa bani kaka. Ila, kisiasa, sijau. Sheka hadja baba djana, na hadja baba kuni Mtsangani. Au hadja daoni Moroni, kakudjo tangana, ngudjo shuhulini. Yedjo huna mzali wa bwana hao. Hakanti mumini. Hala nukuleko. Ebe nge kamza Barwani. Ngamwandzao ya djiushuru, harumwa marengwe. Si wa wanashe wahe. Kadjadjo kubali. Abo kana msomi. Ekari ele somdji hali iyo. Abo kapvatsi mtsu sindaye. Ekari ele somdji ki hali iyo. Harenge siasa tsanganya. Ha? Ne, kena uki. Ni sharafa sha ho mdji, kena uki. Na mwandze ati mwandze sheka ngudjo mdjini Moroni. Ha? Ngo utukufu, udja mdji wa Moroni, nge bidiyo. Ngo utukufu, ngo ndo. Leo hau. Yeye ndare, ngo ngudjo kwa itsi ndaye. Sha. Gade sharafa sha ho mdji. Abasi kadhana ne sio karumwe nila. Atafsiri ya ukanga waelewa Hassan el Barwani. Kaelewa nayi, we, sina maze Facebook. Sina maze Facebook. Kama mwelewa nayi. Mwandzo no mwandzo mame na sangaruwa nola, kama pipi ni mbiche. Yahe. Laka Farantsa. Harumwa mapubeli wata, Farantsa ne biwa. Haka Farantsa pvala. Harumishiha. Katsina hazi ndziro atsuifanya. Hazi kana mapeleo, harumwa ze turu za Farantsa. Sha harengo binadamu wayo, no ufami wayo, no kabila wayo, no udjisaye. Ha? Ema yesha. Abale magari matsanu, mzambo, mtsikokuru. Magari matsanu, udja pvanu. Magari matsanu, salibaruwa no. Makadisona biashara wa. Yaje, ajiwe bikere. Unaelewa? Ndo mfanye lonkuriye, ye mwere ya hunu, ila reconnaissance yahe, mdjila no ina, bele lo ndo daboka, Hassan Barwani hulwa. Ai. Abo mi docteur, msitsu kamba tsi ula mtsu juma, na fika kamba Hassan Barwani. Ha? Ebeka. Wo, udazi, mtsu Hassan Barwani, na mtsi ni tare. Amuna isha ya. Sha isiwa. Sha, ndo badili kaya. Sharafa sha ho mdji bali. Ha? Kisiasa bali. Djabo ko mmono, ukauma mama wa kisiasa, udjitamka kisiasa. Sha hunu, udjitamka mze wa mdji wa Moroni. Mwana wa majilisi utendoni. Tsi ndaye? Ndaye. Inde utrendo. Parce que kapvatsi tsi ndaye. Epvanu iba mwewe ngono ka, baada Baruani. Ndo tsi ndasi watru wanashe wahe. Ndo undru ndo wazana pvanu. Ndo kaburini. Sho uwani liye shwarafa sha ho mdji. Rimba bambunu, babano kabala, na nike kadja kabala. Apvo tsi kadhana nde soka mndru mdzima, nde urongozi wa miraha mandizo. Mndru mdzima, nde uhantsu ke za mdji, zo za mdji, zo zahe. Lekana ka woyi, hau woyi. Wole hau. Mze wa mdji, wo nde usuluhisho wa manao. Wo nde usuluhisho emidji pvura nao. Juzi tsiwishiya, tsika hamba Facebook, tsiwona mdji wahangu tukufu haku wa Shisiwani. Urongoza grand notable wadjau, bani yahe. Washindjwa izo programme za Swalihi. Shero hangu ntadjibiwa, mi mwana hao. Docteur Masi mwana hao. Djibu wa nila. Na ila tsi, ikitadja he mze wola, sheka mba ndo dunga ze message, ngu wa mze wangu ndo ambi wa ya, mbedja, mbedja. Manzambi ukaya, nderectifier ndapva, pvanu pvadzima. Harumwa mila he Komori ya Ngazidja, kapvana notable motro. Kapvana pvuhu. Pvanu tabu. Harumwa Ngazidja, kupiga. Eni ya pendjizi, ha pendjizi. Ha, eni ya pendjizi, ha pendjizi. Ha, yo ndo wa Shingazidja. Ngazidja ngwadjo elewa. Hauka ndjizi, ndjizi. Ndjizi, ndjizi. Wahe, wahe ya noshi ne ya miwa. Tsi djau? Sele dzina ndjizi. Basi ya anda inu, ndjizi. Eni ya piha, piha. Ne rohore, tsi rohore, sha pva pendjizi. Eweke kapvana notable motro, kapvana pula. Ukaya, ala kulli hali. Be message wandru ndo hazi wahatru wa Ngazidja inu. Si wasa, si urengane zila wambao. Ile shawiri inu. Shawiri miska utowa shawiri ukaya. Lima kalima nda yayo ka emila, na rika iri ntsiri redjeyi, emikontsi ya kihatru. Wana kantsi pvanu, Mamudu wa kantsi yapvo, Alpha wa kantsi yapvo, ni mndru katsina dhwamana za. Mimi ngamdungo, Mamudu kawana Facebook yaho, ngoni filme, Alpha kawana yaho, ngoni filme, tsi djau. Ika idja kamandzo nirohe Mamudu kamera ndji filme, na mimi nirongowe. Yo ni zidjiliyo, anu mitsinu. Ni uwe wa Alpha kamera ndji ka ushe ndji filme, na mimi ngamrongo. Eshe hiri sha mndru ya kantsi, na shidjina yo. Ani wandru warende hawa pvamo pia, au? Mi muhambi, nazara lelo, chaparo karumwa shama wa mwa wandru, na rika kwa mana za mali. Chaparo ndjia, ndugu za swarafa, za, no, no. Haina pvanu wali huza, mitsi ndjia. Mana inu. Kamduka shitwa nange pvanu. Ndjoko uwonjo wa Komori pia. Ha? Ndjo hao. Mama, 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 gani? Par exemple, tsi kutsumla. Shika kata munda ya mla. Mtenda mkriti. Papa wolo mbabe hao. Pvanu zinu, inu zinu expérience ndo waona ubinadamu, shati zamba ndo pvanu. Wahibao, watundumu, mimi juzi. Sikoza uyani. Sindjo msiri, mwanzo na mduka yedi mafundi. Ndo mana zahao, mafundi ndo wabirili, bandarua. Wahishimu. Sindjo msiri, mtabamu. Namna tawaze, bala tsipe kufasi hati. Sukauha, nzaiwa. Wale église, paro ndjia wibo bailu. Paro sha mndru afanya déclaration wale église ka wibo bailu. Msirini, ya bado arendeha. Nde hala kazera za ho widzi, nde msiri hati. Ndaba, wa parante téléphone usoni djangu swali, asujudia, hauno mhono ngwendao. Imani kedja kantsi ndo, harubuwe swala mdungu. Aga, ga, ga. Kadja, kadja mparisi. Enza. Yapvo, misiri ya hatru, yo kuna harara mdungu, yafanya ibada. Yo mana ya ndo. Mafuti besi kamsoni, esa kamnanya msirini ya iba. Eza mhantsi, ngulindwa na ndugu fulani. Izo kazitsi. Wandru msimu walala, fanya pvala siuha na pvala ngutso, utso makoti wontsi pvala rengeza. Zo msimu. Donc, amwandza na yonese ukaya. Haina mndru na zingaro kama nisa. Mndru wa hedhi ni zingaro za. Hakweli. Izo ni wa hedhi, ngawo msirini, kamadilifu. Eko wandru walo msirini, wawono ke kamadilifu, ngwatsu kamadilifu. Shaka une imamu ngena matata, wala hadil masjid ngena matata. Sijau. Wahe anda, wahe bila. Eka une kanga wana msetu, wondo sonayi, wala kusoma tu kwani sina. Wale siasa de hali iyo. Shike sa toka tu siasa ya haho, utamdje marengo yayo, ya baibu, ya saini, wa ya rumie. Ili tundu mlorisi. Katupanga ma militants wahatru, ama ze parti zahatru, hali waka hivi, waka FD, waka CDP Jamnazi, waka MDPS, au ya basi. Parti izo, wako uwezo ya mzee wao. Parti zaka structuré. Zaka structuré, je dis bien. Haina mndru kana parti yahe. Hata Mustafa ola, e parti yahe, todo, Saidi, ili mradi leader wahao. Ya pangizo. Haina mndru mfanya politiki, ulangena kufumu waronda ni. Tahali, tahali. Ya ukari nduyu. Nduyu. Corruption, yina nvu. Yo nde ya ndjiya harumwa ya tsamba ze mizi, he harumwa dini, mze wa bidi rau, he harumwa politiki. Ha? Wasandja harumwa mila. Docteur, raha ni dja katsitiliye mwana madji baba renge yahe masuala. Pvanu haina zidjiriu, zinga zandisao harumwa daula. Emhuu wahe daula, usiku wa juzi, halaha i gouvernement yahe. Yapvo, ngarilindao pvanu ne mfumoraru, owindji, lilinde gouvernement ya nyumeni. Udjo na swihi hindri, hosoni mwa e gouvernement idjao, ne namna e Komori ya leo iliyo. Ntsina swihi gouvernement, yatsu hansi. Ntsina swihi raisi wahe daula. Ntsina swihi gouvernement yatsu hansi. Wandru wafanyilwa bilan. Wao wandru wafanyilwa bilan. Ko mimi, wapvira o ministère hangu, wa transport. Juma kafanya jiri sayi. Shonga tujua katiri zambe. Sha pvanu apvaha, ndo mwambiye raisi wahe daula, ye ufikiri ndro. Monsieur le Président. Ude urantsi ujuzi wa hantsi wa hata leo. Si wasari fikiri pvala ngo fikiri. Ufikiri madhwamana, ika wadja ufikiri ye maraiya wa ntsi ya Komori. Kwa Monsieur le Président, amzambo pvanu wontsi piya ngwakozao, ngwatabihao, le djigwa ndilo dzima ngaritabihao, Monsieur le Président. Wafikiri yendo, Monsieur le Président. Beka nda wala, wala ndo huwaswilisha pvanu, Monsieur le Président. Basi ze bima zahangu ngasinazo ngarudja rizambe. Mdzima, mdzima. Leo ndugu hamba kama ni makati kati, ni makati ko, ngwambo ndro, izo wambao pvala. Sha ndo ndo izo wambao pvala. Ndugu hamba maministri wala, waroha, na madamu tafanyikila. Kama Monsieur le Président fikiri ndo, serikali yao ndo ina. Na ufanyilio, e bilan he mwando wao wararu, reno table rwahe siasa, rwahe dini. Ina mbuka dja zinga rugombaniza hera. Ina mbuka dja zinga rugombaniza. Mufti lo wene kadja zinga rugombaniza. Kadja randja hantsi wa talelo kadja ranga fatu, sato ya shimufti. Kadja iona. Ha? Yapvo, si wahandji umenga, tunamba kwezi kwezi rondo duhasi. So mufti, e rôle ya uministre, kadji jouer. Arulana kwezi yao. Donc, izo ndizo nakata, ndjelelo ri, zabe tsuka mwanama, ka upande wewe zo ndraru. Conclusion iyo, raisi arambuwe. Wandru ya watowa, wandru ya watiyao. Tushana na tafautisha o préfet no maire. Rantsushina na ile we hazi ya préfet na hazi ya umaire. Aba ulo suala la mdji, mwana wa kimdji. Mdjifaharo ka, kage wala lelo. Muda si, sidani waniche, sadede djidzima. Ha? Ana maze za umaire. Oda karumi liste ha. Ba izo Abdallah Sandja zifanyao, tant que préfet, mshukuri, kimizi wa Mungu nde hommage. Mana hindri. Abdallah Sandja, handa renge wahanu Salimu wa préfet, Ahmad Swalihi. Naam. Hauka maze bureau za daula unu pia capitale ya daula. Upvanu djo undjia, wa daula u centre kanga, ngapvo wana wa Moroni de préfecture. Ndapvo kula. Ndapvo. Siwezi. De préfecture. Yo de bureau administratif yahe daula Komori, udjo undjia urambuwe kwa kweli ni Moroni. Wanu wangu Moroni. Kwa mana washi Moroni ndo wana. Ukayi. Ngazidja pia ngiyo pvala masuongo pvala préfecture, sho wa Moroni. O pvala hawahantsi, wantsu, Abdallah Sandja. Leda howi ndo kaundjia. Unaelewa? Akweyi uyo. Ha? Akweyi extraordinaire. Omrengo hawo, donc, ila, ola, zunibukaya, ngudjibu. Abdallah Sandja nge pvala, karidjamana na jirani. Soka wontsi, harumwa midji. Na préfet hale udoka uludjua, tsikala wavurana na wala, hau wala, hau wala. Abdallah Sandja hawanisa hazi iya. Embe iza ziwandza zabaki. Zitsibuziwa, tant que préfet. Sha ze ardhi zaka mdjini mdji Moroni pia. Pvale karitsoka na projet ya mdji. Katsina pvandru wafanya magongo. Akwasi uzi. Zatsi masera. Wana Moroni. Je dis bien, Moroni, bana. Warenga ze ardhi izo wazihuza, wajifaidisha. Sha wandza nambe ukaya, sha dja ha madji. Sotso la waha madji. Wenge apvo tsika urande mwanama Abdallah Sandja, hommage, mdhwamana lunizo. Haukaya hakika nkufungu, nisungu dhwamana. Ha? Eza lazimu ureponda no daula, na uvirilia, umdji tsena, uvirilia. Wadja yapvo upande wa hemela. Udjua ka, ni sha docteur ngoro mfataho, wala ngufikiri zila nyunga mbili za mlezi wa manao, no. Ula mrekebeshi. Fataho tsili hali yinu, fataho li hali yinu, fataho sa djao bahi. Sha tsuka. Zindjema zahe. Docteur Matsi, na uzihimi. Zangu ya, ni usatisfaire, ni satisfaire zindjema za fataho, zibarindi. Ha? Ni, tsina mdru usatisfaire, kangu miongo fataho, zibarindi, sha mimi docteur Matsi. Zindjema za fataho. Ezo nazona ndazi, wangu tu zindjema ndazi. Kana wana hangu wa mdji, izo na baba. Izo na wao parele, izo na wao. Hila zintsi zikaya, mana zilaini, kwatsina mba miamala. Kana ukatoa ngombe za parele. Basi sika udja pvanu leo ni mrande hommage wadjau, ni mbeshele marahaba. Na dotso ntole ya zeni. Ugo badju. Ntsona mwandru Moroni yatsudjibiwa ne geste ile, monsieur le maire. Ukati. Utso ya zeni, ugo badju. Umnike hazi yafanya. Yake mwanadamu, amadu wananya, robushila marahaba. Nana wasaya utsisi ya. Angalia mira ya nyumba kisa. Itsisi yo zeni dju. Na hweshelezi za tsena monsieur le maire, uka ngezi risao, mdji wa Moroni, uka kotsina mba chantier ya projet. Hata, hata, ahi, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ngara tsamba ukaya ngasina hôtel de ville. Hweshelezi ze monsieur le maire, hôtel de ville. Yatole mapesa, 70 millions, milioni 70. Mwinyi Baraka Setwari ndo kataka gouverneur. Zitolwa. Hautimizi ya ndrwa ile, weka Docteur Masika tsoba mnyanya, mapesa livrewa, qui abus, entrepreneur. Meso shishi. Labeka. E mapesa tolwa. Hauka projet ya ka tsena zimwayi. Shi mapesa tolwa. Inyumba iwahwa. Inyumba idjandisiwa. Kaza mabrike mayili mararu bahi. Iziya. Monsieur le maire. Mimi mzambwele suala ilo, tant que conseiller, je dis bien. Tant que conseiller de la mairie. Ah, samahani, bo wadja yapvo, bo wadja yapvo, bala ikabidi kinga hame wa siège wo. Oh. Hata haba inu mnu katsuona. Ngazidjao dje, yadjo buliwa ndji. Buhuwa, buhuwa. Ati, ni mbuwo ndi. Hongo djwanu pia djuwa. Ka docteur la conseil municipal, yavotiwa. Shaka zemba pvanu parcours. Abdallah Sando lo maire préfet lelo. Ula de aroha, kabidi mimi he. Ehe. Unelewa au? Ehe. Abu kujo nusamima, ujo museme soleme. Ah, bali amshasha mswifu ndzia za kisharia pvanu ka. Mswifu. Ngena swarafa ndjema. Kushia, nja mfumbula swarafa. Alfango zika udjivatsa usoni mwangu, ana sikungo tutsami, nikaba unjia, mamdu tia yo wewe. Alfango ntsao, ila wakati, kututa ufasenyi mna tambo unjia usoni, kuna kushinda, njamba ngena swarafa, tifungua, geste ya ifanya, usumoto we chômage, mbabyao, si mswifu yarenga, zen, unaelewa, hazini. Akwa iyo lugha la devoir yangu mla nifanya. Njaifanya, nifanya. Awe ni mshike mara. Ushila kati mweshele zabani hôtel de ville, ya ukaantsi bureau yahe. Uke mapesa satolwa. Ya we, de lazimu ya mapesa ngene ngaunda hu. Mana ndinu bo entrepreneur utsotimize hazi. Tijau. Yutafiri hamu. Leo kana balfu. Unaelewa u? Na budi sema kalima ndo ndo ndo, wanu ngudjuo. Parufanya mission mina nono la. Nono. Consultant. Fanya consultant. Basi, sifanya mina. Mdjini hao Ikoni hala ba 2 ans. 2 ans. Desha wadi wola, na nusu wa djai, wa hima mwezi jabali, wa blaba 2 ans. Na wadje kuma. Aba na docteur, kada na docteur, nde docteur mwenzi wa lava. Ndio mda basoha. Ndio mtsupa mda basoha. Kule ni hasoha. Muda. Wao. Mwenyezi Mungu ngudjo rehemu Abdallah Matsofeini. Wala commission manu tabonda mambo kabla msafiri ngantoro docteur ya lava bala nono hala waula. Baka. Ndio kumisa. Ndio kumisa. Ndio docteur hamba. Bala konda kweli. Ndio wao. Nge mdru tsema kalima. Katika kamba ukatsa bange na swarafa ndjema. Abo tsi fanye, abo tsi hadidi pvanu. Usoni mwa rais wa daula ukaya, wantsi wa commission anti-corruption. Indjia mwema zenu pia itunde. Ha? Ya msifu mdru kangonde sando. Ngonde sando. Mama, kutsibani, kutsibani. Mama, sichiri yoni suki. Unaelewa? Ukao, tuishe izo. Wananyasi wendji wa Moroni wa unao ni kori hula. Ha? Wala kwarengwa, ben. She décision zao, na mdje mwauzise, ze luha yo lolo ne communication lelo. Ha? Tsanganya na wananya wa Ngazidja, na Wandzuwani wakala na groupe. Lelo warongolea ndo sunu mwa mirwadi, wakaunikoze contrat zao, oda ya mimi. Unaelewa? Wao niko. Wahulu ze contrat zao. Nde na warongolea. Kuna mbari, bali shili, kimze wa mdji. Yo de roli ya hatru. Abasi, Alhadi wala, se gendarmerie. Kakudilo habi mina mhantsi préfet. Ala kadjaka uzidjuwa, ala ndja kadjaka fa politique mina. Soba kanike CV ya, hobo stahiki. Hata shangaya, sisi Abdullah bila mhantsi préfet. Muzisi. Sisi, mana maka sisi, surumishi wa mdji. Hamada Mamudu, urumishi wa mdji. Alhamdulillah, ngodjo ziwona siku ndjema zao, kamgwa rezi. Inshallah. Unaelewa? Kutsina weyi, kutsina weyi, shandu wa mdji. Urumishi wa mdji. Pano bo mdru djo uliwazo, kamgwa rezi. Unaelewa, udoko pvanu. Zindri zimkana mdzi wa mdji, yafanya. Sona kahade. So, unu wasi wakabana. Dja, basi. So, wana ndo muhazini walanda, oh. O wale longo tsiondo. Be kinyume ngwatowao. Watowao. Ula katsi ndasi, ula ntsi izi kwa ula katsi ndasi. Ndise compétence yahe. Mwelewa? Donc, yapvo mimi, kwa kweli ni mwana senu ka izo, haina mna keta mashirisha yahe. Kukulika, mwa he siasa, fanye siasa yahe. Yapange siasa yahe. Yadjuka ya uzisiwa ka, mambili tawahongo wanga, mashida djinike numbu, ya mambili tawa. Dakika 31 za mahadisa, mfikira maila risala isa, Wakomori waelewa, wenge, bakisha ye nihaya ya ukarikaza kifu, yala mahadisa tsu sinawe, nyaswaha, au, suala bidi rihuzise, radi wazara tsuhuzisa, ngawe na owindji dakika ndzima, ili rihatimishe mahadisa tsu sinawe. Mimi ntsina masiya mwindji wa hamba. Nitsikalo uredjei imam mtukufu. Mwahe daula. Uka hafikiri haku, nikari fikiri yangu, kambwa. Nikari fikiri yangu, kambwa bene. Sheka dawala wao, hawaredjeza warenge wana madawala, mafana na wala waheza. Foramu, ngudo, wala babo. Sheka ngandzo wanadamu zendimi zahawo zikauhe. Yaani kwa wanadamu wa nyumeni, ritsiparo waona. Yawanike conduite, indru wadji, wadjuwe ukaya anti-corruption nge wadunga udingoni. Yo ndjuvu kishensi. Gouvernement djo hantsi wa idjo ukaya, e commission anti-corruption, ngiyo dingoni mwa wangu wadungao. Hakwa expérience uri iwono. Wakati wa Ikililu. Ha? Sije kai hantsi. Mon expérience. Uchafu, msaja djako djakaya. Msaja djako djakaya. Labeka. Ja, ujari ngoro ila sawa na ndziwa za twabanza buliwa. Za yeu. She ibedi anti-corruption iredjei. Wanangu wao yapvo. Wanadjushinda wafanye ze hazi izo, ngwadjuo, Monsieur le Président. Unaelewa? Wanu koko ndjia pvanu ngwafanyao enquête zahao, kwana ushitidja waishidie tamba nongo. Ngwadjuo, ngwaona expérience iyo. Ya wandru wao, Monsieur le Président. Ngedi, ira ayi yangu, wasiya wahangu. Na ukanya mna wasiya nume shemono nese ukaya, mairie wadjau. Mbapvenu kana diwaza, le bango la Badjana, le lipulani hasheo haku, Monsieur le Maire, ndirende ha stade ya mpira. Na kukana ba stade ya mpira, wandezana na baba na kapatizi wandza za wano dawe tsa kushia. Le bango ripvo. Wakati wa likoli, wakati wa shioni, wana wazidjana, ngwao Badjana, ni ngwarao mpira, Monsieur le Maire, ngwaone ina wakati. Tafadhali, Monsieur le Maire. Kana mapolisi yao. Renga mapolisi wa idi ndzima. Watushindwa watu misirini, watunde misiri yatru, waibauze kofia, watsi watutowala, Monsieur le Maire. Kaunso katuwa mpira na muni muhanji. Hale haina mraya, badoka mbumbwe kadoka na shono. Eka paswa tuchonga ramu mpira nje nsengo upasua. Mana indri, wakomona wapeu, shaula tsi wapeu. Watonese mundidi yonde shioni. Yonde likoli. Zaba kaziti. Badjana na ba, renda ba, ngo, tuchunga ramu mpira. Ndugu bala katlelo ini. Ngalilelo délinquance. Wakati wa shioni, wakati wa likoli, wana ngalo nangu watabu bala ridaza. Abu nde ngara bakwa ngari contribuer, ngarilelao délinquance. Wana wala ngotujwa madélinquants. Kwa kwadjasoma Qur'ani, kwadjasoma shitu. Kwa tsamba ndo djuwa tsudo mpira. Nge do mpira ulona mono bo djuwa ndo bi. Oyi do Mbappe bo. Nge do Mbappe, sha tsi do mpira wa hunu. Sugu hula wa shioni, tsu hula furi hapa. Unaelewa? Donc, narikubaliane, ukaya, Monsieur le Maire, ndo mana zaho izo, uridirike wa misiri, misiri, suna za uyani, baka sama hatwari. Kuna uka kushindo vya mapolisi mailo za uyani, wadja do tunda, wanadamu wandjia wanu wala wao. Monsieur le Maire, kuna ushinda na ubeha polisi mdzima apvo Badjanani. Yaziyo watoto yapvo. Watsi watu kwatsudjo, kwatsuda pvo djioni pvala. Na hale pvo djioni kwatsa mdja mdroni wenda pvala. Yokutsi kumantari dju. Wondo wakentsi warema mipira. Wanaenda wakantsi. Ndisha siku za warudi. Lwa nao, donc Monsieur le Maire, ngarutsaho, urudje, wesima polisi wa uyapvo. Ilwazi watoto wa mpira uwo. Nusemela Allahu, hatibu wahatru, kadhi wahatru, akadhana mbula shaitwa, mimi ba. Hatibira pvanu tuwaro mpira. Hawangu watu adabu, kigwa maana waki, hindi zimwe zimwe wambe wafanye. Ngusono kona tsawa ne mwana yo hahe. Basi motro ola, harenge ntse shabo ngumwala liozi, mndru adjida mparo sabda la mndru. Lebwe lilo. Waka mndru, mndru waka mwamba katawe bono. Uriwonao? Mana izo. Kama mdja manda unu, kama mba djanane. Ala kulli hali, tsi hali. Na wasango hula, wasango ngaze tike. Na yo, tuma boshoni, wasango hula. Bali tizamba ndo hula, nzi hale. Kwa meri hula, nga wandala yo mihono. Nga wala fushi, nga wala masuti na zibia. Nga wala tachezitwa. Musini yani wala. Marahaba mendji, ngaridjo onana tsena, hwandza hukumi Rabbal Alamina, kautsina zimshinda omo lahara ntsi za ziroho zeloni, biidhnillahi taala al-karim.